Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Neli channel subscribe kelang pote subscribe ik tha. Non abang ke neli Bumu Bumu pu video BTS shooting de ho. Amatsi laso ka shooting alanglitum chepadukpik bor-ipik anji bon. Mane langmepik a video kelang abang mane ning sampik. Laso ajoine si lasi neli Bumu pu a video a content mate kabonai ik. Lasi langmesen a video sitame lasi chepadukpik ison scenery lahai location lahai ta langmesen. Amatsi ning dokpik, laso ajoine si amat neli labangso video abang bonda pon iklo. Amat a video abang ke ekdom ning dokpik a video abang ke neli. Amatsi actor, actress a ning dokpik chelonpiklo hala, main role kecho abang ta langmesenlo lapen Bipul Terang acting ta langmesenlo. Amat sop ta mepik an. Amat ekdom a video abang hadi. Nehen pen ning chingsampik Bumu pu a video lapen alun sitame alangli akehai Bijoy Lekthe sitame dak ase jumepik an. Ning dokpik amat laso ajoine si neli abang laso video alomso thihek pen ya bonai pon iklo. Nang henlo ne sengve kachingsam nai abang. Nang henlo ne sengve kachethe nai abang. Laso angdeng neli ning dokpik lasi Bumu pu a video langmesen. Lasi Bumu pu a video nanglitum ta ning dok pote labangso video like, share, comments pi ik tha, kardom.